Tamo? Borok kaimaliya, borok Sonbar thani. Bo thana gai cycle bai Nang na miya mare mare gya. Ang tham langai do. Chaja tang. Miya list bono walang khata. Ang to oro niya bla. Kap khaise manai, kap de, kap de. Thande. Lata lachiri, wasor bahai sa Bangladesh ni hai sani kaboi sini rana sai tongo. 17, 18, 19, 20. Aro teisa se wngmano. O teisa. RBS hinwi rijak. Tin, char, pas. Hamjak amai rwngmano. Nahar de, nahar de. Asomsa se nahaya usi koi phayo yak riwi hinkhe abo ki. Chwng char din kai tongkha mai machaya. Ayang pisi rok phaiwi chwngno tini mairung maikha, borogo 5 kg khe ri phaikha, chwng abono kha kwchangkha, chwng machakha. Takhukni bumung khe? Chwng ani bumung Sudenya Debbarma. Mo kamini bumung khe? Mo kamini bumung khe Tigoipara. Chwng mai machaya bwsa bwtwi kablai chuwang khulai. Tini berma kwrwi kha, moso kwrwi kha, mairum kwrwi kha, machaliya onek borok bwsa bwtwi kablai chuwang khulai tonglaijakha. Hwnkhe tak chini takhuk tei bukhuk songrok, IMPC song borok mairung tubui riphaiwi chwng machajakha, chini aswk kheno kha kwchangkha, chwng belai hambai mankha. MPC rok riphaio. Hwnkhe iko chwng mai machaya kono bare chwngwi bazar sade kai maliya, chwng thang maliya, him maliya, wa bol phal maliya. Iko borok tini mairung nogo nokthaio 5 kg khai riphaikha. Baini bumung khai? Sabita Debbarma. Nini bwsaini bumung khai? Sudanya Debbarma iko. Nwng haste hapangno tamo kok kwchangno mwswng? Je chwngno chat nai khanai abono chwngba hamjagwi tongo ta.